Ia vi ia lava le atu nei fiafi. Praise God. Hallelujah. Whātai lava i le tua nei fiafi o no avanoa fo i fo na maua le aso lima nei o nei fo i masino se tema masina lo na iba nei o nei fo i tausanga whaftai ai le alofa siri ese o tatu tapa au langi le alofa o tatu o tua o mawhai i fo i on tatu toe au lia i le soifua lau le lei lo tau soifua lau le lei a mesi fo i ia o le ola fo i o nei au auna whatau waa fai fo on tatu mafuta nei vaenga o le afiafi ia i le whaaua wina fo i o Porkalame i lunga fo i o tātou Porkalame a le Global Kingdom TV whaatalo whatoi fo i la nei vaenga le afiafi ma le nganga tumu le whaalo alo i le pa ia ma le malo le ainga o le atua o fo i tātou whaatasi lunga o le tātou Porkalame whaatalo whatoi nei vaenga o le afiafi ma lau tau au auna sive bai ngā walesi ia i nei sio mātou ainga i sai pipi nei i sai pipi uta ia leolo o mātou mafuta atuai ia ma whaatau nu atuai le Porkalame le afiafi o le asfareile nei tulanga nei vai aso matango fie lava me uma lava nei vai aso mai lava le aso fua ia mai se ia pa ia mai lava nei aso matango fie tala i le tau
matango fie me malava ia sa iai fo ia sia tatou atunu fo i au mga luenga ia o matou lava ia sala fai nei ma le life fo uta nei ia to file mu lava me le ai lava se me nga se le se me fa pole inai a wa to file mu lava fa to a falongo ina fo ia le o ta vale tai mi nga solo nei ta vale so matou a fio anga nei fo i tai mi anga ia tua yu te le manga io i fato anga ai la to fo e la fai ta vale ia me se fo il pisa o nei ta mai te anga i fo ta mo la to fai nga popo le ia se fo nei le na so a matai nei o onga nei whanau i tonu fo o Samoa nei ia me se fo le o sala fai nei ia o le ia se fo nei le na matai nei so ia nga ia to nei whanau ia o onga la ngona ile nga fia ma nga fa nga e tia ia no le baba ia tu fo i le tulanga o le anga le o le tua tu sai o le fa mai o le dengue fever o a fai nei fo ina yalo ma fa na o si tatu no tatu watunu ai me se fo si tatu watunu wa to ia nei la fiafi tatu fa fta le tua o na fa manianga fa talo fa til au finga luenga tofi au finga luenga pa ia le tua i so se fa fai taulanga i fa fenga mo la to fa tua ai me se fo e kale sia ese so se fa fai taulanga so stafford ke lope so se atunu o le lalolangi ia o ia au finga luenga tofi le tua ia me se fo e kale sia ese so se ke siano lo langa ina le manu malo ma le sili ese o le ia fa tato fa tai lava le tua ia nei vai ngole fiafi le o le au amataina i tato se talo ia le tato tato o fo le ia tulanga o masani lava le fa malosi fo nei vai ngole fiafi tamabi ia lava la o fio ngona lava le oli mai lava le tai ona le lasa ia o mane tula ma tula ngona lava le fia tama faftai e wina pisil nei vai aso ai faftai tele lava lo e tau auina pe lo lato soifua ma lo matou wola i o awanga le leo lau pule faito atasi tama matou tatalo ma le loto faftai lava i lau fio faftai tele lo lofa faftai la wanga le lei lau tau singa lo lato soifua ma lo matou wola fai ana matou maua fatasi nei vaenga le fiafi sauni le ie fa soa i lau fionga pa ia le ne fiafi tama matou talo nga pa ia fa mole so mai le me fainga luenga i fa tau va alava ma vai e tatalo ma le nga fa ma wala lo lava nga pa ia so mai fe talai lo fio ne fiafi le ia matou fa longo fo lau manuia lau upu i lunga o penga te failangi matou tatalo le ia le suafo Yesu Keriso matou talo ia nga fa lave o ese malunga o penga te failangi e fo lau manuia lau upu matou talo ina ia manuia i matou fa mafanfana ia i lau upu tama ne yo matou ainga mawo mai masani matou talo ina yo matou langona fatasi lo fetalai mai fo ia le nei fiafi matou talo ia vi ia lo suafa Yehova le atua sili ese matou wole mabala auto nei le suafa pelo Yesu Keriso amen ma amen manato le fa awina ne tatou por kalame o le vai malu suamali mo nei vai ngale fiafi ia manatu fo ile walu ne yaso ia o e fa fonga fo i lungo penga te failangi ala le upu fola ale atua ia tau maftanga mamafana pio na iai ne yaso ia tau maftanga mafa a mata mai la baltai ao ele sunga le fatonu le sunga ia Michael Breton he fa fengainga ia ai mai se fo ile mamalo le au fola le upu le atua le nei vai yaso a toa ma le nei yaso a toa ia fa talo fa toa i manato le sa e fa fonga sa tatu sa e tau mafa ma o ai tau maftanga ma mafa i tufa anga no le nei aso e ala ia fionga pa ia le atua fionga fola le atua io fa ile mfasilinga malosi ia te oe ai me se fo ia ule a ingo le atua ta mo was fasilinga malosi mo i tatou nei aso e fa awa wo yo tute mo faiva fa pena fo ia tau ia fa awa wo fo tute mo faiva tono le a inga ia langona ile fia la valne fiafi al proclamine o se vai malu suamalie o sina fa malosi pupu me le fionga pa ia le atua tau to lua male tau maftanga mafa fa le nganga na o mona tali suai le nei aso atoa e me se fo o le nei fiafi ia manatu o le sina fa malosi mau mai le tusi o Efeso lona mta upe fa ale fa upu mo mua ma le lua ma le tolu ia fia fatatali no fo ia le mta upu atoa au nei fa upu na no manatu fia fia sina fa
feisina au tu fa ele tal no fa ne fiafi manatu lavale ole o tu sina efeso io e te sila ne fo ia io spe amo so wa no ia ole au tal no atu ai ma fa tu tatu fa so ne fiafi io mo fo ilo wa no e te comments ma ia lunga tatu por kalame ma fa mai fo isa upu fa malo si ne fiafi a wole fa inga lavale o tatu fa na wole tu tatu te fa ma fa i lava ia fionga le tu e mo wa ilo malo si mo wa fo ilo fa siringa malo si ia mo e faa wo pela usavalinga e faa wo fo ila usavalinga ia wa fo ile lo ye tono le e kale sio o e ngalue ai mali me wo bala awina o ele atua e te ngalue ai fa pena fo ia tau ia o fa ngalava ia fa na wo le atua tatou te fa malo sia ila fa ma fana i le tatou poto ele tatou lo na o le atua lava na te so soni atu lo fina ngalo i so soni mai fo ilo loto ne fiafi ale neva yaso ma le son nafi sa matou awai atu ai ma se matou ainga o le auso na yo uso matua ma se to fine matua sa matou awai atu ai tonu o le fio anga papa i le nu o se tina yo tonu le ainga o famuina o ina sa fa yele maliu se o kasen o lona swafengo ya manu o fa manu yo e no fola ma le ti akono le sunga ya malu popo malu lona swafa matai inai vailoi palauri ia o popo lona swafa mua ia e aso mua mai foi o ia matou wale ona uta wale tulanga ona lo baba ainga foi alele o baba aile ini mea mawa e o soifuanga o le tangata wa maliu ini mea la na no va ai au ia nafi o le mea mua lava na o baba ai ia nafi ile taimina ave ese atu ai lona maliu matonu ole faleoti ile fale maliu i fusi fale maliu o sefo pau o inana o no na amata tu ina o mai tau i tulanga ia no mai tau atu ai ia e fale to atele tonu sauninga amata ale taimila na alu le solo ata avali o wa pe o le simele ke mai kau ai se maliu vo ia le se kangaka ya manga ia se tangata e mana ia lo na soifua au soifua i leo langa nei se tangata e le ngata ina mana ia e alofangia io e se tangata fo ia tau aloa io e fape na a fape maliu se tupu po se tamali i tono se nu ke exilesila ia ma tulanga umala ona nafila na uma amata mai tau mai la ile solo ta avali o le maliu se to finele nafi ila umai kau ye o va ko kiki a luas fu to i tala tal tolus fu ta avale ole solo ta avali ya ola unga me mai kau ya ta ilo ya te oi ele fa fonga man ni taimi ya pole afo isa umai tau i se maliu fo i o se pele i lo ainga e me se fo i se me te mai tau mai lona lua na o mai tau wina mai na o mai tawina mai ina wo o ta vale maliwi le fio anga vai loi palauli ma over ai le e no fufielo na pusa ele ainga siona to lua le sungal te akono o la va ingalo na lua na no over ai to atele lava tangata o le ainga le luato le maliu o lo anga ia tu maliu ke leo ka ngaka le ainga e lau pai mai lau fanuo o le ainga wa pe e nga va ale e te lo uma tuala tangata o le faila unga o le au manga le tutu ile afo ile au wala e tu ile au manga pe am to valu pe to sfulu fo mala to ula fala ai ese to i ina lau sina lo sa fa ilu mal fale o lo o le melo na tolu na o mai tau wina ina o le maliwi i sio matau ainga i papa o le melo na tolu na o mai tau wina o le si'i le tau siali o le si'i o le polo tu le ana o mai tau wina mai ai se a inga ina to atele o inana o te mai tau le mai ai a inga ma le anga ia to le ainga le tau siali le polo tu le ainga o malu popo oka se a inga na ova ai lau sina se itulo o ta ma lau sina na ova ai au na le atua a le alunga o upu le na ova ai i tupulanga talavou o li'i ma tama itai to tele tangata o le ainga na ova ai o nisi tangata o tangata e whainga luenga maua lunga o nisi tama a le taimi na whanga solo le porkalame o nganga o iloanga i fo ilisi mea mana ia lawale e wha ai mea na o mai tauwina o manga ia o le whaila unga o le aso lea o le whaila unga o le polo tu
o se tangata o le ngangana i le upu Samoa, i le ngangana Samoa, lau whaalongo o le suafa mtafa. O le winga whamtalanga wale o ye i e tau amatamata mai whaile se whamalosi. O le mta upu le tawhia tala noa nei e fiafi. O le savali e tusa ma le wala aunga ua wala awinai oe. Savali e tusa ma le wala aunga ua wala awinai oe. O le mta upu na e wha le Efeso. O le mta upu momua e o le tolu. Ya o te fia fa ngai na tu o mta upu atu ala vai fai ana tala noa tu e o atu fa ia le tala noa tu sai male ai baba ai le ile amatanga le tu sina fai mai o le amatanga o tu sina a Efeso. Praise God, hallelujah, glory, hallelujah. Ela o wati el tatu tusi maua sa wano ia loto ngatasi ia toe fuata ina le amio. Praise God. Ia loto ngatasi, ia toe fuata ina le amio. O makamaka lona fao mea, na o maitawine lon ili aso leo se o tofine. Ili a inga lava leo le paulo. O le lei o le whailaunga, na o manatu ai. O le longa winga o le whailaunga, le lei a le a inga, le wanga sawe mai le paulo tu ili aso ne. Ia, lona, le fanga so longo upo le faila unga wa se uso matua ilunga ato a usata lia le paulo o le fanga so longo upu na o wiloi o le ainga lea ko iki a o pa ia mamalu uma ia o pa lauli falefa le kongu ainga lea le ko iki a o pa ia uma mamalu pa lauli falefa o fa ala ma vai to muli ma vai loa le o aku uma ya sui ese a inga le kongo le ngo wi loa le fai ngo upu mo fa longo to le tala ina mai ya nga fa sidi ya se uso po wang pe inka mali yo le a inga asa ngo ola ma ko i ma nga pe ngar ko lua kamari ai sa upu fa ale fai la unga o la ye ko kongo mai si pa ia ese o pa lauli falefa le ko kongo la ko a inga ile portulia. O le winga lo famtalanga fo yale le no mafau ia na filiaso nafi. Fai fo ile o moli mau le aso. Amata le sauninga Charles Furu. Ai fai fo i moli mau le maliu. O le no ufalongo ina ise no ufalongo ina ini moli mau matua mau wa e la ba winga ile soifu o se to finele. O ngole fe ke ngofa ua mala moli mau. Ile tu o tina o tina no no so e fa na. Le fa la mo ki ngofo ma ko mo uso matua mo to fine matua ma te nofo fo i matua mal matua fo i mo mau e fia fai onga e kulanga ese ka ngakale e kulanga ese fo longa ia winga i tono se matua fo i ainga mal matua fo nofo ai te mi fo ina onga i kolisi to CV sa nofo onga il matua ai ale winga fa mtalanga fo ia le ia esa bali e tusa male bala aunga wa bala awina i oi. Praise God. O le whamalosi ale apostolo Paulo mai te tonu o le whale pui pui. Mai te tonu o le teimi o na noa tanga mo le ngoa kia ka maloa i Roma. Ai kango ka maloa kusi lea. Tusi mo Efeso. Praise God. A whaftaila lo roto i le atua. Mai o keimi o ngoa kanga. Nga kango ai kusi e koe faukua ai. E koe maki ai pe se kusi fa elele koe fa malosi o se tusi e toe vatu e toe back up ai le so i fua fa le nganga la ia le tangata fa tu e tono Efeso ia mana tu foi oile foi te ala ma ne va ngole fiafi mai fa fonga mai fa ne va ngole fiafi le tulanga ia Efeso ia mana tu ne foi o Timoteo le fai au na to fie ele o se fai au matua o fai au talavou io fai me bala awina o Timoteo na bala awina pe se me o le tolu sfulu on tau sanga na bala awina i Timoteo e no foi tonu o le kalesia le no winga ele se fai au matua o le fai au la titi talavou na soifua io ia e mai se foi o sila fio Paulo e winga ia Efeso male kalesia i tonu Efeso e o lana tusi le ala mtapu mo mua mtapu lona lua mtapu lona tolu o lona ia le loto faafetai i kerisiano o no foi tonu i o no lato nau male loto finau pea e ui o lo ngofo i kongo o se a ai e kele fa o songa mai kele le afo le twiste ka ngaka o le tala le leie winga le upumoni ale ali ka ma fai ia le kele o le au
le au kala io i la ko foi ka ko ese ko foi twist le upumoni foi ale ai le ngata foi le tele on o le taulanga le efeso pese io se taulanga e fe kaula i ai ni so fa ka wa inga e fe kaula i ai o lo ko kongu foi le i kalesia e makua ese la bola ko ka ko ngungo fa kaula iku o me kau fa fia o le olanga e a fa inga e o fa inga ai le iai fa kasi makaulia e ngofo e ke la kalaka i se me yengi me fa fia le olanga e makua i fa lo fe sasi ai lava o e malau tatonunga i le tua au fa kai lava la ka ikalo ko i le tua inga i ka fai kau ko fa i le tusi o tusi na a paulo e pese io se tusi e toe ti mai ko e fa malosi au ko e fa mafanga ai ma ko e kule ai koe fa mangaku me se kusi pese i koe maki elo la ko soifua fa le nganga ma me le leiwa la ko faia ale ngaka foi le sabalinga wala ko yai ma me wo o la ko sabalinga ma la ko fa ko kuanga e winga yai foi ale tua le o le tua fa fine fa le tapo i efeso tiana ai fa taila vale fa taila ale apostolo ma o na le tua ile kalesia i Efeso yo no lo lato o lana tusi la le besi kusi va le koe ne fa me ile fa upu mo le ne yo o le wono no tia ona o le ali o te ai o yatu o to yo to savabali ia tusa male bala au o bala awina ai o to ole me langa pe kanga fa au ku fa pe na se manatu le ne fia fil tato dessert ole spiritual dessert pole vai malu sua mali fa le nganga ile ne fia fi to lua ma oile ne fia fi fai ma fasilinga malo simo mo tato savalinga fo mo ne fo ia fia fi io e fa alo fangia e le tuala na upu e o atu ilo fina ngalo fo fai ma vai malu ilo le fa se me o ti ngai oile ne fia fi e fai fo upu le tua ma vai malu sua mali ilo fina ngalo e va koe fa su ilo fina ngalo e pe fa ka fa ya ku upu fa ya le upu fa le al tustala e peria ele mta upu ono tu se e peri fa upu fitu fa mai a ele pa uso o ye le u io o lo fina ngalo e langa e kupu a mea uma i ke so se kaimi ai o mai ai ki ngama malu i kau i lo fina ngalo fa penga fo i ka ia mlaka i ka fesa valinga kau ma fai io e o fo i o ke loanga fo i a e fa penga fo i lo sa valinga e o atu fo i ti ngama ma fainga tai lo sa valinga ai o lo ka i ka le ma fau o le fatanga ina o lo fina ngalo e palasi so o ye le upu le atua ia le fo walu nei aso e fa fonga ma e tau sami se i tu lo tari sua ile upu le atua ale fo e koe fio mai e koe sila mai fo nefia o le mana o lava le lo fina ngalo ka ko ki fio manga o mia lava le upu le atua e pa uso a le ua e pa uso ele pa uso o ye le ua o le winga fa mtalanga o fe me pa uso o ye le ua o le arko inga ele pa uso e ke mai ka winga pa uso o ye le ua ye pa uso o i meo maunga ma lau ele ma walulunga e pa u ye me finga ya lenga ma ngai me ola fumangu e fai lungo o lungo maunga ai mai se fo yo fato anga lungo maunga wa palasi so o ye le u o le pua o ai kai mi u malava e fa su ai fa pena fo ile la ka fo i va ai tu le u pole tu a nga palasi so o u pole tu ka ngola fa la lo loto ia fa la lo loto fai lo fina ngalo ma se ele e lata e fa lata ile mawal lunga o ye sili es fa laka ye e palasi mal u pole tu e fa su ye ke mi uma so se ke mi e palasi mai fa manianga le tu e anga i mai le u pole tu o lo ele a o lo fina ngalo ai mo palasi ai ma fa su inga ai ke mi uma e ke la ngonga yale ma losi fa le nganga e ke la ngonga ia fa silinga e maua ilo malos ile upole tu e palasi ku ke mi uma arka ngaka e maua lunga langa sila maua lunga langa alu ile tu e maua lunga langa sa ile tu e fa laka longa loko io pe fo io le fimo ngi ko sanga i kongo se macho i kalesia i lano na fonga ina ele sunga fa fenga inga manu malo ina se nganga mole ngaluenga le atua man malo ina se nganga mo Yesu malo na fina ngalo io ole winga langa ole famtalanga ole tu yai
o ka so iai fausia pe fa mafutanga babala la tale ma le atua e le tangata e fia i le atua o longa ele se tulo o lona loto lea e faingo fia i nga palasi e le ua i taimi umala o le ua o le anganga pa ia o le upu o le atua e fanga i alonga finga ngalo le anga fo e laka alonga loko i le atua so se mea e whaafonga i le upu o le atua o le apokalami ma le apokalami o le maola i o le areto le ola palasang i le apokalami aluangi i le apokalami sau le Global Kingdom TV sau so se pola kalami lava whaale anganga e la unga le upu o le atua e kau mawhai lava e whaalongolongo iai e mana o lava se ipa se mea ilona loto e mana o lava se ipa i le upo le atua ilona loto e whai mawhaasiri ngā mālosi le aso ai mai se lava i tātou o e mo mia le fisosoani le nganga pa ia a whapena e whafonga le pese na amata i le porkalami nei le na o tai natu o le pese tu sia i na o tango tusi o le pese mua le na o tu sia i na ua vea umastangata whaolaina ngo kongo ilo kusi pese lea mo o whapea tua i le atua ua ngā lala lo uroto i le ua fio tama o le ngā lala lo kaloko e fio mai mai le upu le atua se i whawhanga i loka loko wa le o loka loko wa levanga empty wa levanga ngā lala wa levanga ngā whai solo mō mea lalang ai whawhtai le atua ina wa fio mai le atua ma whamanguia mai loka loko e ala fo i pa i meo le launga le whaifi aunga ngā whiliwa i ngai loka o langa ai whawhtai le loka loko i le atua ngā o kusia le pese lea le li i a fio mai lau upu e whawhanga i ngai loka ngā lala, ka kia laku i lau malu ka kia samu aku, o ka ika o le a samu, o ka samu, pisa i o le o langa le ailavo, e alele ka e lunga le maunga, ai mo olonga loko le vai kafe, e fialu e ka ele me fialu e ingu iai, pe ka i o longa mafau, e kele o ngā whiri le lalo i o, ioi, a longa manga onga lea, mo onga loka loko, ka fia o le vai kafe le lalo i o, ka fia laka ka ele mo ka ingu wai, ke mi u le ngā ringo kau kusi le pese wa, o loka loko, o ka ika ka kia samu aku le upo le atua, e kai pei o le aila e nau i le vai tafe, o loka loko la ma whafkai le atua, sa vali e tusa ma le vala awina o vala awinai, oi, le langa o amaka koe winga i se o kei le lenga wa, ka kia mo le mau o lana ia lea savalinga. O lana ia fo i lea, o lana ia fo i lea vala awina, o lana ia lea vala aunga mai lea tua. O vala awa i lea tua, mo lana ia so i fua. Pe yung fai mai, ia toe fua ta ina lea amio. Lo a inga wa utatano atu fo ni e fiafi. Fapi nga fo ika kau mawhai fo ika ika amio. Kau mawhai loka ika o langa. Kau mawhai loka o langa. Pe o le afionga lea tua. Fai mai whakarikari Jerusalema. Se ia fio i fo le nganga pa ia. Fai mo soswani. Ioi, nga ia lue ka lai Yesu i tono Jerusalema. O ka mawhauwhaua, se i fio mai le nganga pa ia, e whaamalie, ma whai mo mua lo kaolanga, ma keu lo kaolanga, ma ka mo whai ila ka amio, ele koe kau whaamkarkalare amio, e pe fo iona tato whaafsanga i te leo taimi, e mori mau atu lava le menga ola hai, le olanga masofa, ma le olanga matanga, ai whaaftai lava le atua, ka mo whai ilo ka amio, o toi fuata ina le amio le aso na nafina o le ke moni mawaku i le makaukia o le kaukua ke ngele i tono lona ainga i le ainga o lona to olua na whaamatala ai makaudia le skakom ka upule o te atu na o whaaurutala i whapea e tala e aunga luenga lo ngafa au nga fila nga u koe mafau ia il pokalami le nga u karkalangoa koe fo imtato fasoa ifo e tala e unga luenga lo ngafa o le aso na finga kala ai e ngaluenga kenyelea e se ko finyelea lo nga fasingo manga ioi e le ngata e sau mai tonu o se oni matua na mori mawelon to olua sau mai tonu o se ainga oni matua e loto mawalalo ma file mule ainga ma le lei matua le teine e sau mai tonu o le ngafa o whaumuina. E le kau whakakalanga i ngā whele whapea ngi kalanga ngafa kako mea o ale winga whamtalanga o le ngafa tautupu. Praise God. E se fo ilma walunga o longa ia fo ifa o ngā inga o longa mawalunga. Kango anga ia ku o se kangaka loko mawalalu. Ai vaila fo ipulona lona lua. Fai mai, ia sa vali e tusa ma le wala awina i oto ma le loto mawalalo lava, ma le anga malu, praise God. E alu alma liu le anga fi, e uma fau e kuside ma le maka upulea,
io e sa ula unga I kongo le chapel macho wa onga ile I wo lua va yaso talu ai nga ula unga ni tau pulea ai o koe mafau na fino wa pau inga wo fai mo li mau ole maliwa se o fine mo wa ai yanga le anga le paulo tu mo wa ai yanga le ai o mafau ai amu ia manu sa ole upu fo ia le fai mai ia ngale so ifuanga o le skangaka o angi me kupu long so ifuanga ia kede kangaka kede o tangata fa se ai le olanga o le skangaka ki manga ku fo I fa skangaka fo fa se fo lu kai ka olanga ai ia ke o malo uma fau ia o nga po angi me fa le kongo lo ka olanga ia fai ma le songa o nga mo le tangata fai ma o wangi yo o se me le anga o ba ai menga ia I lo kai ka olanga ia o nga fa le so ifuanga o le skangaka ni me le o nga fai ia ka mo fai ia ka ia lo ka olanga ka mo fai o ka o ia le manga ia wo o le so ifuanga o silakanga e ui ele tu tusa uma I tatou ma le mena fai I tatou ele tua ma vala aunga na vala au I tatou ele kusa uma ka ko vala aunga ele tusa vala awina ma walunga o vala awai o elo ainga ele tua ma na vala awina fo vala awai o ele tua al manga ia le mea o le ase me fa le komu lo kaolanga ya o ai oi ya o oi awangi o fai me le fai sivi awangi o fai me le ui le olanga o sivi de sek ke lo olanga ina I te wai lau sabalinga e tusa ma le bala awina o bala awina oi ale afa se me o manga ia lo so ifuanga ka ke ko mo fai lava inga io ka mo fai e fai ma fa ka inga le ngor so ifua le ali faola o le fio mai o Yesu le lalangi nga fai ma fa ka inga nga fai ma fa ka imuanga nga fai ma fa ka inga ngai u lava le sa tau lea fo la kako ke o lava kako ke ongo sai lava o lava me fai mai is ka ngaka ya kako ki fa mangalo fa me langa kako fa mangalo langa fa mangalo I kako ele tu ele se me ka fia I kako me fa mangalo ngai o kako uso ai ka ngaka e fainga kako sabalinga me kako ba fa sanga ia yo lo uso tangata o lo uso moni o lo to fine moni o lo ainga o fela vale me fainga lo loko o le mana onga male fautuanga fo I male tu wala lo por kalame fo ale vai maru so mali ne fiafi fa mangalo le anga umang fa mangalo I kako ele tu o le whakaika inga, o le wha o onga na whai I Yesu I lunga sa tauro, na fio mai le atua, e whai whakaika inga, malawa. E o I vai o ngā so o ngā kango I le ia solo ima, ma solo I vai o ngā so o le whakaika inga o tai tai, o le whakaika inga o le tai tai le lei to tonu se mawhatanga. Ia whapenga whaila le winga leo laka ika whamakalanga o le asa bala a winga se bala aunga o bala a wina I lo so I fua, le te alala ma ne fiafi le te whafonga mai, e le ngā wenga le atua. E le ngā wenga le atua winga I le upulea, le upulea a Paulo ia Efeso le o le kala le pi general fo alili pi e alu fa lo kele fo ele fa penga ngal wenga le atua ele fa penga le ngal kongo ngal wenga le atua I lo fai I lo fi au pe ke lo fai ka loku le so se mea lavo e ngalu e lo ai o le tangata o le ka fa lu penga o le tangata wa vai e se ina mo le atua o ka ua o ka ngaka wa vai ese mo le atua wa vai ese fa mai waku ka ua e pule ile atua wa vai ese wa fa pa ia inga I tatou mo ngal wenga le atua longo winga so se bala aunga so se mea lavo e bala o ka maole ainga o le kinga o le ainga o kai o I kongo le mafkanga ki ngā kai kongo ko miki kuma mai kongo le ngu o le ke ngofo le pou le makwakala I le waluma le waluma lo nu o ki kausia au manga I tono lo nu o le alo wal awinga I kongo le au kalavou o le alo wal awinga I kongo le au faipese o le alo wal awinga I kongo le au kirikiki o le alo wal awinga I kongo le au lakapia ko ngu so se mea kongo lo ngaruenga so se mea lava so se bala unga o bala unga na wo tofi o ele tu e ke ka inga nga mea o oer ka o oyo o lo inga lue ko nga bala awi ai o le alme mo mia inga ia mo mia ia ia esa bali e tusa male bala unga ale ia esa bali e tusa male bala unga male ala wo umana saungia ile nga bala awinga oe I ko kongo nga bala unga
o fa kai la fo ia io ka ka fo le val o ta mau le ainga o o ska mau lo ainga a le ku upo paulo ia ki mo ke o fa mai timoteo fa ia ku ka mau le kalesia o mai e ku ku luma e ku kuma vivi i luma le atua ma se si o la ko lima i luma le atua o la ku o mai sa ili mangu ia o ainga io o le tamala vai i le ku fa kingo io le mako kofi sa ili le me ai se tu lo e tu ilunga lau mo tina ma fanau io e sa ili me o ka ika le e providinga me mo lo ka ainga io ka ika ku me lo ka ainga lo ka o lua ma la ka fanga ko ke ba ku se me ai lunga lau ka se kia me ko mai fa le ku fa le nganga fa me paulo timoteo fa yaku ko inga e o mai ko inga le kalesia ma ka mau le kalesia e o mai o me ku lu mo le atua ma ala langa ile atua si ilima ma vala au ile atua o io o le ka mafo ia o le ka mala fo o le ka mala fo o le fa ka imuanga la vo me o ta ta ma o le ka mala fo fai mai paulo o mai kulu mo le atua ma ala langa ile atua ma si ilima ile atua ma vala au ile atua ya lai manui o le ai e tafe mai maunga le manui o le ai praise God ele ka fia ku lalo le fana ele o nga isi me fai mai o ma ku feli wa ingai ia fanga io ole upo le atua ale winga fa makalanga ole ngau le ole ulu le ainga ia nga yo e mo mia ina ia nga yo la ba tama le ai io me le bala awina o bala awai o tama so makako la oi fo ile fa fonga mai fo ile ne fiafi mana tu o lo bala awina ko ngu ule o efeso fa mai paulo malo on sa malo la velo ku fa ko fa fikai da efeso malo on sa malo fa ko ar kala ko seki koe seki o hangi ngisi meu fa le kong koe kom fai le pi fai paulo ya timoteo fai mai koe fa mu la mepa koe fa mu io o ki fa kale ia ko mo fai koe fa mu a fa pe bo ka makke do fa ko ku ia sa ili o pore tu io ka kalo mo kuli vai lu mo le tu sa ili koe fa mu le me anga fa nga ia ki oi o ia ke oi langa ling fai mai paulo o le e sau paulo mai i langa malanga longa lua ai fai ko ingo le kalesia a so le mka ki ale alu le al kala voule ko mka ki ale alu timoteo ia fai mai se meo sfulu valunga ko sanga timoteo i mori maunga ngisi fo o le apopoto le o tuspa ia io e fai ma fai tau fo ia fai mai o ke minga kala voule o ia fai mai nga kafe mai fia nga kafe mai i ki ngalong ki nga a maka melonga grandma sau ilanga kama sau ilo ia timoteo io sau ki nga ia sau ki nga sau loi sau ya eunike sau lo ia timoteo o kafe mai le ola fatua fa masangi le ola fatua fa masangi le ola kaukua fa masangi fai mai mo mau ale tusio o ngaruenga le mata pe spuru ono fai mo o tolu fai mai o ka mai fa ko lo ngalua o ka mai ka leia praise God le ngale lo ma fu lo ka ngolo paulo kofi pe to me ina skam ia ma kofi lo e fai ma fai fi au ko efeso ko le kalesia le ka ke ya o ma ngai ia ole uposi ole upo mo la ba bisi me fa ale le bisi e fa fonga nei ai e fa fonga nei o tanga tole atua e fa mpese me e fa moi loko e ka ngi ku loko me ka ngi ma fau loko la vai ai so la vai ai me so le fai mai o le nei o le no tia ona o le ali ele o kusi mai paulo i kongo se meo ka fao ai po se meo sa o loko ai po kusi mai se meo o mangaia le ai o nei o le au na le atua o le o no tia ona o le ali o Yesu Kristo ngo kia le le apostolo yon i onga mafkianga e ku sai fo i ma me o ye fo inga ia o kala inga fina ngalo le atu o langa ia la re ka un fai mai ma fu ngo kia o le ali ele ngo kia ngo ska fa vale pe po o fai se me ki suru ngu po o walu ele fai se me sala ngu me ngai manga ye me ka ngaka ya fo e alu ile atu me ka ngaka e fa onga lo na ola tala vo e fa onga lo na soifua mo le atu o le tamaya nga ile atu o le tinaya nga ile atu ele ai ma se me po le lo loko pe alu pe ke o sala ngu po le i de me pe le ai e ko e a fe ko e a fa inga se me ele se me
io vale fai mo mau le al fai salamu in sa pu mo mau ta vita fai salamu il salamu tolu su fa fai pus fluiva fai mai e ke le ame le anga e o di il kangaka fa ku ai le ai ma se me a fai ngai ai ke le ame ongo a fai ngai ai le ai ma se me fai me veri le salamu lo su tolu e uin o savali le vanu le atole o ke le fefe se me kas o le upunga fai salamu fai me o e uia ngo o savali lungo me finka ke le fefe se me langa lai lo ale le el fai salamu le atua le kako ki finga ia le atua le o tu ia lo so fu o ku foi e me ka ikaola ka uma fai ko foi la ka ika sabalinga io o ngi maka o se maka bu piko sili lavanga nga la unga mo ka ika le ka kala ku se tu lo le ai ngole atua ne fiafi mai la to umo fa fonga mai sili lavanga la unga foi mo ka ika ia fa ka u e o wala awinga ia o savali e kusa mal wala awinga wala awai o le atua o le wala awinga wala awai o le atua fa o ngalo wola moleri fa o ngalo leo moleri no fa kai la vai le atua ngi fa kai mi lo ka ngalue i kongore kale sia i po le kale sia fo le sempre of God i po le ngalue ai mole markulanga le amakainga o le worship team ngalo mato ngalue masia o le lo ai ma sia na fa le tua ma nei te neti fo le pepese ia mangai ka meki fo la ko kaka ia ma ua masia o le ia o ma ua lai to lua masi ti a kono mai sia mato e kale sia la no sia uso ia mu talo le tofi ma ua le fai au fai mai o mai o fai lo misionga le ska ko e kale sia foi popua ke ru se soangi la makainga o le worship team le foi la ka uma fai ia la ka savalinga ka uma fai la va inga ia kipea inga ia ka uma fai ka kai pe le mo le ala ka uma fai pe e savali e kuso vala awinga le vala awinga alwe o vi inga o le atua o vi inga o le atua le meleo e fai ele o e fai ni pese pe o pese fa sal mo sa fo ia e vi ia kam le kangaka le ia o le vi inga o le atua marka penganga o le loko kangaka le wako e kapua waso se kai mia ka ungu o ko kangaka kapua e alu wako ro fa longo lo vi inga o le atua e a makala le langa kapua inga wa a makanga nga sekiro ngaloko io e lua ange pese ua karunga ngofo i kongo le farsa wo o mai le loko fia i kapua i le atua wa fa manguia le atua i lang kapua inga i ala i vi inga o le atua pe a o inga makua i ka penga le mua le o langa kanga kala pese ka penga le mua ma le o langa kanga kala au ma kanga kari kongo le worship team i le se ngaluenga fo ele le ka fao ai pe ke alwe fai mai so fia le o le lunga o mai lo ako o eskam pese o le vanga pese lalang le ya ele fai fa penga me le atua langa e sia lo i lo pese i kongo le farkalapu mai pese me lalang ai ke saulu mo le atua o le ai la makua kwa sorry ai ya ka ko le au so ngai ko fa finge fo yo lo ka ko be pese lo e le kai kusa o la ule mo mau o la ule fo ile fa malosi mo o uso o lo e pese le langi i le fa nga ino lo so i fu o le fa nga ino lo tala bo mo le ngaluenga le atua ya la vi ingo le atua io a o nginga e kango e usu le pese e fa ngofo file mu ai le kapua inga ka ngaka le usau nginga e ke o se me maua lunga ile vi inga o le atua ele ngaka o e ka penga inga se me manga ia mo le wa fa me la unga le pese io lo winga ka kala o lo vala awina ma lo vala awina an ngata foi o le fu ka inga o le amio ka ngaka e fa ia le vala awina pe fo lo ka ika fo ile ka kalangoa ko fo ngi fiafi le fa peo ai ka kalangoa ku lava ia ka ika ka penga mua ka ika le ka ke alwe fa ile bala winga ka penga o le ka penga ia fa pa ia inga pe o upo Yosua ya Israel fa mai ka penga lo woso to e aso tolu ona sopo ia le o le Yoritana ka penga so woso ai fa mtala ili mai Yosua ile mta mo am sa ai to fa ma tala fa manino fa le mai Yosua ile mta plon tolu ia fa pa ia inga le anga le fale le kong e le se me o ka ko le ai ngal pau al me le fa longo ka ko ka inga le anga pa ia mai ka ko va ai aku le fio me o le tu e ka mo ka ko ya le ka ko va ai fa ia le anga i kongo Jericho e le isi me nga fa ia ngal fe wa ia nga ka milo la ko men fai ngungu o ngoaso ngungu nga ka milo ma fu me lia inga wo fa pa ia ina o la to wolanga inga wo fa pa ia inga ila to moleli nga la ko wo lo fa ngal wenga fa la ko wala winga
le vala awinga ka milo fa ongo awale fa fitu loa fa longo loa e lo mapu nguki lo ilalo ma pao o Jericho o le whapa ia ina, o le olanga ina ia whapa ia ina i tātou, o tākou o e ngā lulue mo le ngā luenga le atua, e ngaka whakilia, so se mea o wala awina i tātou kongo le ngā luenga, io e whaifo i tātou, o le whalupenga le le kau ki o makakou, o e wawawai e se ina, e le whaife au uma, e lea o hao uma kangaka, e le ki a kongo uma kangaka, a le ki kongo le whaola tanga le atua, o lau i wala awina o e le atua i tono lan whaola tanga, e ke alu le ki whaola, e ke whainga luenga, e le o es whaife au, e ke alu ki whainga luenga, e le o es a o oe o le tangata ua babae e se ina mo le atua, o oe kangaka ua whapa ienga, e ke alu fo ileila unga luenga, e ke alu e iei alofa ia ki oe, e iei le whapare pare, are saulalo, e iei loko maulalo, whaipu e lua, ma le loto mawalalo lava, ma le anga malu, ma le ono sai, ia outou whaapale le tasi, i le tasi ma le alofa. Praise God. O le koe fuaka inga o kako wā mio, inga ua vavae ese i tātou, e le atua mo ia ma whapa ia ina i tātou e le atua mo ia, o kako ki a wākua le aka whakaika i ngā whio ma ie Jesu le langi, whaim whakaika inga, whaim wha o i mea umalawa, kako ke uru whale aku fo, e ke uru whale aku i lau ofisa, e ke uru whale aku i le meolo o lo avea oe makaika i ma meolo wala awingai oe, e kulanga ese alu so i fua i kongo le whaliwhainga ruenga. So se mea ke a whainga i kongo le whaliwhainga luenga lai moe au lima computer tama so soani mai a tia ua iei whali meo whaale tonu ni tai au angale lei mai tama ma walunga so vi inga i a mātou me iaso whamanui i le mātou pos angale lei fina ngalo le mātou pos i ke kakalo leo ia kakalo laptop o kongo launga luenga i o isi a uso o isi ngaruenga iai o le kama wha i ale le kui kua lori lapisi ma mo e au lapisi o le wala awinga lai ke alu ke saili mo lo ainga saili mo seu ko rua saili mo seu fangau o lau le ngaruenga o le wa e aru e ke kau fa Yesu ese me ku lunga lau iwe a e saungi ke usul kai o lo manga ia e ma fofau e le se fe mele ke kuwa le ke kui ku lo li lapis ma e pipi ile o mele ku e ke le o mala malama po le leinga welo le mele po le leinga maule le handle mele ke mawa ioi molo safety kai me fai longa ar kai mi o mala ve ke sa unge ke us le tua sau mai le mano toto ke riso Yesu lungo le ala ma me uma mako ke ai ke fa no vai aku vai e o kongo ka vale i o nga ngafi kai mi mako word ka vale sho uso le sa o sho mako wainga o lang ka vale fo fa ko au mai a makanga mako wo ka kalo sa ole ainga ya famanuia ti a sive lo avea ta vale matu te o tu itual matu maliu ko yo or kai mako ko o mai ai ko e nganga mako ko kongwa ya ka kalo mako faila unga ya skamo so mua ka kalo so mua e faita talo famanuia ti a sive lo avea matu ta vale mo lo na malosi ona walu ne yaso tamo e moe ya skamo sive faingo mako fi au o lo bala awina praise God o lo vala awina mal vala au ngale atua e mafau mua ka kingo famo ka mafau o le vala au mai fia o le vala awinga le mal unga luenga le o le mea mai fia o le mea mai le atua ngala mai e ala i lau ko mo fainga ioi e ala le mea sa esa ili iai sa kako fingau iai sa kako mo o iai ka ngolo le atua kali o kako manga kali lo fina ngalo kali me wa manga o iai kali fo me wa manga o iai le ala sa kako fainga kako ki fai ai ia whapa ia ina oe mo ngā luenga le tua siding whapa ia inga le ngai ka ngaka i kau kalak inga ia whai mo ka ikam whakaika inga i kongo loka ainga whai mo ka ikam whakaika inga i loka ko olua malaka whangau praise God inga ka waku lea alu i utaia umalava Samaria ia laku i Samaria o le upu lea le whetalainga le a Yesu na whai ona so a wako ki o ese me Jerusalema whatatari ele umi yaso nga fio i fole o le ngang pa ia a ko mo le ngang pa i fa so sangi ki o ko ma help ya ki o ko me uma lavo ma si le fie le tua ele malosi na yona so Yesu ele malosi na yona so i fa le so sangi ki o ko wole kala ia ku i kongo kala i Yesu i kongo Jerusalem kala i mo Jerusalem yo ko fonga fola ma fa fai ka penga mua la ka ika seki mua la ka ika fu ka inga mua la ka miu fai fa le ka ika a o mua ka ika fa nga fa kanga la ka loka ele fa nga fa kanga loka loko pa u so o yel upo le tu inga ia o inga ka ika
kuri vai malo i maka i lumo le atua sa ili le atua o kako ngaunga le i lumo le atua inga yo kako inga ia maua manguia inga yo kako maua manguia mo nga yo kako ai o fa tai le loto i le atua ne fiafi pe ona tato ia praise God fa solo ngi la manga i le loto e tasi o kako ngalu due fa kasi mar kako ku fa kasi yo fa ku fa kasi malo ainga o lo to lua a o nginga makua i le leile o onga i kongo le ainga o le upo le atua e fio mai lava le nganga pa i e ka mo fai makua i fusia me uma lava le mafanga fanga o le atua e anga le lei mai le atua langa up e ala i lo vala awina o ame umo vala awinga i oi fai e loto mawalalo ma le anga malu ka i elu ainga kongo lo fai whaingaluenga lo ko ngā kaskasi ma lo o whaingaluenga io manga ia ia upo le al komisinga o ofisa o whainga paloka o le siri ngā siri a kwari kenge le interview ngā siri a kwai ale asa u whaalongona ina ua i le nei wala aunga o oio le komisina o whainga palota nei whainga palota nganga a makal kalal ka malo ngonga ai kang ele kangi ele faria mai sang kangi ngofoia malanga upu mo vi ia la vale atua fafkai la vale atua ngofoia la ia langa upu nga so mai langa upu nga so mai o ki fafkai la vale ofinga winga o ki fi mole ko nga fafkai kele la vale ofinga winga me tai ia esel manga ia o le sime manga ia nga ka mau mani yaso inga buka ngofo mo ka maka menga ngaringo ka ngo share ku ilunga le interview ale media sa faia mo ale autostala sa faia mo le komisino fainga palota ofisa fainga palota le na manacho mo so taimina e mata le mai mo le o ka se manga ia whakalangoanga ka malo le se fsidi le karia kali uma fsidi o inga ka uma ia ka ika o ele tangata o le atua maka kou tangata o whamanuia ina i tātou e le atua e ala wa whemela ngai malama le anganga i mearkinga ka kuke malama le ka ngaka ika inga langa longa wala awinga i le anganga pa i o le atua ola ele misis kati laku saukati ai loa whaika malo fsidi le karia ele ngaki le karia mai ka ika le ngā mo le skeng ia ale manga ia praise God malanga kari le fai mai o ke mo molia ko foi la wanga fafkai kelea ila o fai ngruenga wa uia nga ai ke ringa la fai o kanga kai kongol mele le nga ba ai malo afe mongu afe monu tupu tanga sai lalo va va inga tamalo le o John Stanley ave langa fam kalanga fai ngi fafkai lava wa uia ngar fa kongo kwa o ko le ngalu due ki fa fikai kwa o ngo fa fala ia mo fa fikai le ili ngi kai ili fa mo poponga olanga o finga wenga loto ngata tasi le lofa fa ye lungo le lofa praise God fa fikai la vala loko ili atua o le fa ya kwa silia le ale media ngi yaso isko inga ili mele fa mai yo whakamala ale wa umang ukalangoa ku iai le kai o ia vaenga kai kasi ngau yo whakamala ele kai lavo esele manga i o le kali ngi kai e langona lona lofa e langona le so kai longa loko malana au whainga luenga praise God ka ngaka umalila lo lang kai inga e langonga i longa loko fafkai ngaki fio ngake momoli e longa loko fafkai o se kai manga i ale kai ka ke whakai kai mei foi lo kai ka foi ma fau ya o ngisi kai inga ngar kai ko se furu ngaka o ngisi kai inga ngar kai ko lima ngisi ofisa mang ele kai mafainga ele kai mafainga fa fikai nga kai nga ofainga lu a se vai ni kai ya fe mong kupu ka ngaka ngai ko kongu nga fa o nga mo fainga paloka sio ka ko ku ai vai ele tali ele tai ni fa tai la wa wi na no la vam fa tonu atu ai fa fitai la vai la ofainga luenga mo ngai ngaruenga fainka wala ngai ave uma ye ka ko fasea e ave uma ye le lei e ave uma fo ye fasea le tunu ola me wala nga sel paroka le io ai fa tai la val loto ile tu el val aunga le val awinga ni ka malo Stanley lunga fai e fa tai fo le loto ile tu tele au na le tu tele au na le tu el fenga nga tuai tele au na le tu el fenga nga fo ole ala fo nga ku se Jakopo o ku se Yuta kusia Jakob kusia ile ngu isala elu kusia Yuta kusia fala wekele io e general ia kusinga ole binga kala kusia fa malos ole kusia fa marsi au pe fa marsi mo ia Paulo
fa malosi ko efeso inga ia ko foka inga ko wa mio le ase si le le i lung e sili aku ngai lo le menga wa ya ko mafau ya o le o se loko a maka nga ese mai le upu mongi e kamu fai e liliu ese kamu fai inga ia kamu fai lo bolanga kamu fai lo soifanga. Praise God. Fai mai o inga ia i le vala au ngo vala awina i le tua ina ia fa ato ina ila upa ia la tu te fai nga luenga au una ia ati ina e ai le tino ke riso fai puna sfuma luo se ia tato o atu o i tato umalava ma le loto ngata stasi le fatua tua ma le loa le lei o le alo o le atua ina ia fai matangata matua ia o le fua o le ua matua e tatau ma le tumu o ke riso ioi e mo mia inga ia seki o kako wa mio ko seki le kako ye ko kongo kako wala awinga langa mga o mia inga ia kako makukua fale anganga e mo mia inga ia tato matutua fale anganga inga ia fua maingi fua i kakau ma le kako wala awinga inga ia fua maingi fua le i ko kongo le meolo enga lue ai ioi o fa penga fo le upunga lo le peru na ono fa pe fitu fa mai ole ele pa u so o ye le ua e kupu mai ai fua le e fia ye fa ko anga e fia ye nga lului. Praise God. E mo mia inga ia fua inga ia kupu inga ia yengi fua le e fua inga aku mo nga yo kako uso atangata nga yo kako uso lo la ko le lo le lio nga yo kako uso fa ko ai kongo fa orkang mo mia inga yo kako mafanga ya lo el tangata ia lo el kanga makua o nga seki mia le kanga ka le fa ko asa ko kongo o le fa ortanga yo mo o kele nga le ngi kaimi o le fa inga nga kanga ka fo ya kako le vanga kako kongo le fa ortanga kako mangaku nge yao ka ko kama matu ioi ya a o mai langa kanga ka le kamu faila ko bolanga ya e paka kuwa ko ka ko ia ka ko va ku ngo ko yalu kanga ka wo mga si ili mas kanga ka fo o ko fo ai sia makua pa tonu ya me kanga ka kuat ioi ai mo mia inga ia fa pale hai fa upo lua ina ia fa pale hai ile loto ngata stasi o le tasi ile alofa. Praise God. Hallelujah. Praise God. O le nei o te whaiati a te o tau ma tau tino atu le nei mei lumo le ali. Au atu te toe sava vali whaapei o isi nuu whaapau uma. Praise God. O le whaamalos. O le upu whaamalos ale apostolo ale li. Ile kalesia i Efeso. Whapenga fui whaamalosi. Moa uia nge fiafi. O ki whaamalosi a toi foi mo oilo uso. Manatu o lo o manuia lava lau savalinga ma lau bala awina. Ki mga ku foi le meo lo o iai lau bala aunga ma lau bala awina o bala awina i oele atu o lo o le lei mea uma. Ai pau ale o le upa paulo. Ia koe ku iai sisi mea. Koe whaopopo iai sisi le lei lungo le lei ngawa iai. A whai o ngawa makwasidi nga maa ngai le alofa. Koe whaopopo iai alofa. Po iai wha maongi. Uia kua kui ele ongo sai. Praise God. Kua kui ele file mu. Kua kui ele anga malu. Seki umai mea lava. Le anga mea alofa ngai kakaunga makua i wha mauku le lei ai. Fa mautu le yali tangata wo ye tono le bala awina ele fai ngofir tato bala awina tato au na ile li malana bala au ngai le se mea fai ngofie ai pau al mea tato te fia ile mfai kako fai kako malos ai kako ke fa moe lava tato te bala au lava i taimi uma tato bala au pa u mai le ua i lo kaloko pa u mai o manuia tama pa u mai o manuia i lo kaloko e kam fai e lo ka bala awinga o le mema ngai nga ele iska ko malosi ka ko ke mafai e ka ko ka kali ka mafai me le lo lang ai fa fe kai ile tua o lofa mai le tua lo ia ile le lofa tu no le tua o lofa ngi ai lau sa valinga malo bala au fa pe nga fo lo ka ika fo i bala awinga ka mafai fo lo ka ika bala awinga ni fo ia fi ai ngo le tua wa mai lo bala awinga wa me bala au ngale atua no bala au ile atua ia te oe malu bala awina wa mai tono lo ngaluenga le atua lo engalue ai wa mai kongo le worship team wa mai tono haleluya o le maftanga tamama le maftanga tina wa mai lo bala awina i meu bala awina i ile atua mai lo ngaluenga ale talo le ile atua ina ia lo fangia ile atua mfamanuia i lo bala awina famanuia i lo bala aunga me umo bala awina i ile atua awangi ingalo ya kako o me wa bala awina i tatou ile atua ele aba ku ile atua le bala aunga ngai seska kanga o ya ngai baku ile atua le bala aunga e pakingo a lo bala aunga lo bala awina ile atua o le menga ma ese ma ngai o le bala aunga ile atua e awangi o kama fa fu ka ke manga o nga o fu le me bala awinga ile seska
le yo le al me wala au me le tua mo ka ika ka ngo ka ika keep ma fai fa le ka ika ku ye lo ka malo se ke wai yo wala au le tua au mai le tua au wala ese fai le me fai le me yo mali yo lo ka ika foi wala winga o ngo ka ika sa makwa maka ukia fai ngo ka ika ka nga ka langi nga fai la ka kalingi pese kele au fai musika nga o me la ko rima ya kia o mafasi ya o kai mi ngo ka pese ila lo ka ika inga isi fai faidi kele yo kai ka ke kangi ma fai ngaluenga o ngalo ka ngau fia mo sa ka ngaluenga o ngo ka ika ka ke ele angalo ka vai ka ke ri fai ngo ka le fesi ngaluenga ka siro ko ru mo ka fin au walu dai la lo me yo fa ili fa ka lapu mo kele yo la fai ili ngo o me la ko ri me ka ika yo a ka mo fai la vai fai uma fe au ka mo fai e sui le style o la ka bala winga kau fai ka ika fai si me ese aku ngai lo me lai fai fo fai skama kau fai ka ika ya ongi spese e usu ese me pese lai usu skam fa penga foi lai kongol val awina le tu kau ma fai la vesu esu e wala ya lai musunga le nganga pa ia e fresh ya me uma kai mi uma kau ma fai nga ia sabali pe iluma anga i pe iluma ioi ole upu vo pese ngo kusia ia ta vili pele wili ia e kusa pe slow pe ai ala ka abili ala mingoi ta vili pele wili anga i pe iluma kusa pole al masau pole ia le step ia le mingoi lava ia mingoi lava i kai uma lava o ka mfinga foi le ma si ma ko foi worship team na kofia kuma wes fifi au boia e ba ia le faingo si worship team si ma ko team i popu io o ke ngia ngai ke ngi fo pese ngai ke ngi al ngaunga le ngol bala winga le ele o se me fa ke mu yeses ele o se me fo ia le fai ese loko se si be fai ese fainga se si le mo mia inga ia ka mo fainga ia ku le loko maulalo ka mo fai me sili mo le atua ilea inga ia mawalunga se vi inga le atu fafkai la vai ngo fia alu nga fai lo mo mau fafkai le soi fuanga so ko finge nga fi au le mo skaimi o kele mo mau mo mau le ko lu o si ko finge o ka ia mafai melo mas malo manga ko mo muli le ia ma umalo ma ko nga fi mo ala ka ikare no ka fia mo mau fafikai mawalunga se vi inga le atua le olanga so ko fingi wa kele mo mau manga ngai o longa aso bo ka ai fo ile anga i mai ale ai ngo longa ko lu o se kang o ka feka ngisi ko fa fingi ka malo inga wo i le okio o so ko fingi ka uma ye se kangaka mangia longa vala awinga mangia longa so i fuanga i kongo le ai ngo so ko lu fa penga fo ile fa marusi au ne va ngole fiafi anga leile atua ne fiafi ya oe lo uso lo tua fine no tamao lo tina au na pa ia le atua ne fiafi fai fo infasiri nga malo si ne fiafi mo ia le tato por kalami le vai malu sua mali fai ma fa marsi au lo savalinga ia me se fo lo ko mo fainga mo le atua ioi savali e tusa ma le vala au nga wala awina i tato e le atua lo ko maulalo anga malu fa pale praise God fa pale io o le file mu o le alofa ka ko faia nga me umala pe nga polo i le apostolo pe nga kusi me le apostolo i longa loko ngau kai i longa loko ngau ya efeso inga ia faia ngisi mea sili aku ma ia fa aku mawinga pele upumoni tono la loto tau la i pele va ai le fa moe wo uma na faia ele Yesu Keriso mo tātou i lunga sa tau ka ula i pere vai kai pe fer ku skala tu se e per io ku sia ko ngu o le atua o sorry fe aku ko yo ye ko ke faia ku fa ka wa ko ye wo ila sa wanga wo ila ko mafofa o le ako fo i ku fa yu kai alanga ku skala tu se e per o sorry la fa fenga ko fa le ango ile fa ola kanga piko silinga ke leng sa ngia ile tua e Yesu Keriso mo opo ngo fo inga o ngo sa ia inga praise God taula le fa moe taula le lo soi fu ile fa moe wo umona sa ngia ile tua mo tato tapena ina ile tua tapena ina Yesu Keriso io e fa minga ko e kusi nga ko e alanga ko longa mape ya se si awala e ngo sui ai atu sai abi esa tu le nei ai awane I faia lo loto ai faia lo finangalo
o longa manga onga pe ia singa isi au wala pe ia singa isi la au wala se isui ele mele mai longa mai le o nga ye le oki. Praise God. Nga ele se me fa ngofie ele se me fa ngofie na ui ai le tato ar ka ko loko faftai le lo ainga ne fiafi o le tato loto faftai ia Yesu Keristo le taulanga na ia o sia mo i tato na ia ave tato na ia ave se ai ele pe yo singa kaulanga le fenga inga tuai kau ngau fiu ai fai mai kau ole koko le mangu fa e lunga le faka fai kaulanga inga ia o fiu ai anga sala il fenga inga tuai a ole a fio mai o Yesu Keristo le fenga inga fou ele ka ele u fiu ai ai fai mai ave ese ai anga sala la nga ave ese ai na ia alanga i lunga sa tauro ua taunu ua mai. Praise God. Lesi si mea ua uman saunia i lea tua mea lava mo i tatou. Tau lava o lea ia alofangia i lea tua le vala awina ua vala awina ia oe maha ufo le tangata whaatua tua i lea tua ono sai ti ngā i ailu i kau ia so uma lava o le kakau savalinga o le vala au ia whaalata pe lea tua sa ili pe lea tua faise maftanga wa lata mo lea tua inga ia pa so inga ia pa uso o le upu o le tua i tono lo fina ngalo ina ia pa uso o le ua le ele ia maua pe ele le ua i pa uso inga ia kukupu mai ni fua inga ia fai me fai upu lea inga ia kako maua le makua inga ia kupu inga fua inga ia fua mai ni fua mo le ngaluenga le tua inga ia kako ia fua ngi mele lei le ngaka fa mika se lau o ngisi meka I ongo se fulu ngisi meka I kolu se fulu ka I ongo se fulu ia o kulava le se lau nga ia fa manguia le atua I lo soifua ia me se fo loka I kaolanga I tono ngaluenga le atua ia o vala wina I tatou ne fiafi fa manuia le atua ne fiafi lo ainga anga le le atua tu maul fa unga le atua I lo vala wina ma lo vala unga tu maul fa unga le atua tu maul le fa malo longa le atua I lo soifua ile me o vala wina o le atua I te ngalue ai so se ofisa so se ngaluenga so se mtanga luenga so se mei tono lo wainga ai mai se ngaluenga pa ia le atua tu maul fa unga le atua tu maulana fa malo longa ia te ohe lo wainga le fiafi tama fa ftai lava lo feta lai mai ne fiafi matau langona ina lava le fiafia ia vi ia lava lo soaf fa nga ina fo yo matau o langa wo umana ivala awina I matau al matau tatalo lava le tama fa mol mol lo fangia I matau tu sai o le upu o umana matau fa alongo ia le fiafi a o I matou ina io matou fai le loto mawalalo o le anga malu matou te sava vali fu o le anga pa ia wa umane o ina I matou tama ina ia fu mai ni fu e tatau matou talo tama ia ilo wa lofa ma lo wanga le le ia te matou lo ainga tama matou talo fa manuia so stasio mai mo mai lunga o penga te failangi fa manuia tama lo fa unga lo fa malolonga I so se vala aunga wa e vala awina ai lo ainga matou talo le I fa manuia fo I latou kerisiano umalava o le lalolangi o sawaina le lalolangi matou talo tama fa mole fa manuia ia te ilatou puipuia ma leo ina lo ainga le lalangi au ngaluenga au na whaafeangainga mo latou whaletua I so se whata whaitaulanga I tue fio le nei lalangi mātou tatalo le ia I lau whau unga mana lau whaamalo longa I o latou soifua ia halu male mana lau upu fola I lea taimi ma lea taimi mātou tatalo whaamanuia I tai si o mātou atunu o Samoa whaaftai tele lava I lau file mūtama wa e au mai mo se mātou atunu o Samoa mātou talo tama whaamanuia lava I nei o mātou tai uma lava wa e tofia o mātou tai whai pule e limas frutasi o se mātou atunu wa e tofia mo tono le maota o Samoa la tau te whaia tonu o se mātou atunu ma o latou whaia se mea silisili mo Samoa ina ia mawalunga I sovi inga mātou talo whamanuia I Saraelu lau nuu mātou talo iai lau alofa ma lau wanga le whamanuia lau au auna Mikaele Preta e meise fo au fola I lau fina ngalo pa ia I lunga o Napol Kalame le Global Kingdom TV whamanuia lau whamanuia tama umalava o Samoa oile lalolangi o I New Zealand ma Australia whailonga ina lata waso sao tama le neia sa mātou tatalo tu inatu elo lata soifua ma lata wala anga le lei lau fio I lau whau unga ma lau wha malolonga le alu o lau upu fola I le aso sao tama I New Zealand ma Australia I le aso sao lumana mātou tatalo iai lau wha malolonga
malau whaamanianga ia te ilatou o mātou wole mo mātou wala o tua. E ala lava le suafa lo wala pelo Yesu Keriso le ne fiafi. Amene ma amene. Whaftai lava. Lau tapua inga ne fiafi whaftai foi lau tatalo mai mo lau tapua ima le tatou polkalame ne fiafi talo foi. Ia mo le foi alo whaanga mo tama uma lava Samoa i tono New Zealand, Australia. Ia manisi atunu o laulangi leo le a whailonga ina la tawa sao tama ile asao lumanai. Ia e maise foi ia maua foi nei manoe mo le toi o lo whaanga i seo tama ia na nai tiuli tafaonga ili. Ia matama uma lava le kalesia ale Samoa New Testament Church, ia sunga i whawhiangainga mo lato, mo tamao lato ekalesia, whamanui atu le asao tamai, me se fo le sunga le whaatonu, le sunga ia Pastor Mikaele Preta, me se fo inisi o sunga i whawhiangainga i tono New Zealand, ia ma Australia, whamanui atu lava lau tau asao tamai. Happy Father's Day to all the fathers of Samoa in New Zealand and Australia. Manui lava ne fiafi, whamanui le tua, ia tato te whelua i fo ili asprailo na wa yaso lumanai ia pe atu inati ele atua lo utou soifua malo ne yola i malau to auna sive vai ngā wālesi to whā soifua manui alawa ne fiafi. Praise God. Hallelujah. Glory, hallelujah.